Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani? Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani? Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani ine? Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Olimbana ndine, alimbana ndi Yehova. Olimbana ndine, alimbana ndi Yehova. Wolimbana nane, alimbana ndi Yehovayo. Muli chipambano mu dzina la Yesu. Wotsutsana ndine, atsutsana ndi Yehova. Wotsutsana ndine, atsutsana ndi Yehova. Wolimbana nane, alimbana ndi Yehovayo. Muli chipambano mu dzina la Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 11 Juni 2025, muvi wa chiponyeponye, mayesero, dzowawa, dzokhoma, kusekedwa. Tikuwerenga buku lija la 2 Mafumu chapter number 2, tikuwerenga verse number, oh hallelujah, verse number 23. Mawu apamwamba akunena kuti Elisa mneneri, zozizwitsa zache. Verse number 23: ndipo anachokako kubwerera ku Beteli, ndipo iye anali chikwerere njiramo, munatuluka anyamata ang'ono mudzimu, nanseka, nati kwa iye, "Takwera wadazi, takwera wadazi." 24 Ndipo anachauka nawaona, nawatemberera mdzina la Yehova. Ndipo kuthengo kunatuluka, kunatuluka zi zi oh hallelujah, hallelujah. Verse number 20 22: kunatuluka zimbalangondo ziwiri zazikazi ndi kupwetedza mwa iwo ana 42. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero upite kwa inu. Mumawalemekeza ana anu, mumawalemekeza dzitumiki anu oyera mtima. Jehova, mumalemekeza. Zikomo, zikomo. Akamalimbana nafe ku dzikoku, amalimbana ndi inu. Akamatiyamba ku dziko kuno, amayamba inu. Simumakondwa, simumakondwa, simumakondwa Mulungu dziko iyi. Jehova, zikomo chifukwa cha chilichonse chimene mumachita pa ana anu, mdzina la Yesu, amen. Omvera, dzulo tinali pano believer. Wiki ino tikukamba za mayesero amene ana Mulungu timakumana nawo. And dzulo tinaona mayesero amene adabwera chifukwa chakuyamikiridwa. Wina kungoyamikira, and adachita kuimba nyimbo azimayiwo, nyimbo imene inkayimbidwa nkumanena kuti Sauli apha zikwi zake koma Davide zikwi zake za nkhani. And nyimbo imene idabweretsa kupweteka, idabweretsa mayesero ochuluka pa Davide. Zimene adalonjezedwa osapasidwa, ntchito imene adagwira mtumiki, malo mokuti apasidwe ulemu mpaka namangothawathawa mikondo. Mayesero kudziko kuno kuli, mayesero kudziko kuno timakumana nazo, kudziko kuno kuli zopweteka. Ndikunena wina kudusa mu chimenecho, akudusa mu chimenecho. Chabwino chimene mudachichita pano pano chabweresa chowawa. Mudathandiza wina, pano chabweresa chowawa. Wina kumpezera ntchito, ndi amene akukupwetekesani moyo lero. Wina kumpangira pasipoti, tandilonda kuno, ndi amene akuzunza moyo wanu, ndi amene akuondetsani lero. Wina kumtenga m'bale wake, ndi amene amulanda mamuna lero. Mayesero zimawawa idzi, nzopweteka, nzopweteka, nzopweteka. Ndi zimene ana Mulungu tikukumana nazo, ndi zimene ana Mulungu tiku, ndipo dzuwawa kwambiri. Ndikufuna ndikulimbikitse, zimenezi Yawe adzivomereza, dzifuna dziumbe khalidwe latsopano m'moyo. Zimenezi kumwamba dzivomereza, akufuna kuti akukhwimise. Adzivomereza Yawe pacholinga kuti ufike pondalira kwathunthu, chifukwa Mulungu sakhala chete pa mayesero ako. Olimbana ndi iwe aulimbana ndi Mulungu. Amene amakangana nawe, amene amakutsutsa, amakhala kutsutsana ndi Mulungu. Amene amakuzonda, ndikunena ndi wina, pali mamitingi kunja, pali mamitingi ena, kuli mabwalo, mabwalo okamba za iwe. Ameneyi titani naye? Ameneyi tithane naye bwanji? Mayesero, ndikulimbikitse, nkhondo zonsezi amene athane nazo ndi Jehova. Ndipo chimene chichitike, iwenso udzadabwa, udzangomva kuti dzasokonekera, udzangomva kuti ena Jehova aaphiphitha, Jehova aababada, Jehova aalikita, ena mpaka naadwala nadzo. Why? Akuchitira choyipa odzozedwa ayo, akuchitira choyipa odzozedwa, akuchitira choyipa odzozedwa. Dziko kuno kuli mayesero. Ndinakuwuzani kuti wina kundilanda malo anga, malo amene ine ndidafukula ndekha, wina ndikubwera pamenepo. Mayesero, Mulungu sadavomereze. Inu, Mulungu ngopsa, tisamaseweretse. Mulungu sadavomereze. Adayesa kukumba mamawa mpaka na madzulo, blue agate osampeza. Mbaleyi adatuwa mutu monse mufumbi, nkhope yonse ifumbi, kumangooneka timanoti jambe, njala njala, atafoka, opanda chilichonse. Jehova tikumpembedza ingopya. Amene amalimbana ndine amakhala kupalamula mkwiyo wa arari briva. Ndikulimbikitse, amene amalimbana nawe, amene amakutsatatsata mapazi, amakhala kulimbana ndi Jehova, and akumana ndi chikwapu cha Yawe. Kureku wina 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 udwala, ulimbana, ulimbana ndi wadzozedwa. Wina wina, ndinena pano, banjako ili gwedegwede. Mayesero amene wachita kwa intercessor, zimene zija zikunongera tsogolo. Mabodza amene wakhala ukunena, zoyipa zimene wakhala ukunena, zimenezo tamvera, Mulungu sakulekerera mpaka na utamdziwa kuti ndi Yawe. Koma ngati ukulabe mtima, Jehova akusakaza, akusakaza Mulungu, and zisokonekera, ntchito isokonekera, banja mulumana, mpaka na utadziwa kuti wachita choyipa pa mwana wa Mulungu. Chifukwa dzianthu dzina ngati sidzichitira zoyipa ana Mulungu, dzianthudzo, ndikukamba dzianthudzo, mwana Mulungu, dzianthudzo sidzimagonayo. Sidzimagona nthawi zonse, kumangotsatatsata, kumangotsatatsata ma intercessor nthawi zonse, kumangotsatatsata. Akhoza kukhala mzanu, akhoza kukhala neba wanu, akhoza kukhala kuti muli naye limodzi muchigwirizano, koma ubale wake ndi Mulungu ngwaukulu kwambiri kuposa inu. Amamvana nkumwamba, kuti kumwamba Mulungu amamvetsera bwino kwambiri nzanuyo. Kaya amaoneka m'maso mwache bwanji, kaya mukundziwa bwanji mbiri zache zakale, koma ubale umene adaupanga ndi Mulungu ngopya. Pali bond yaikulu kwambiri ndi Mulungu iyeyi. Ndiye mukamanchitira zibwana chifukwa mukudziwa kale lake, tamvera zimenezi, zimenezi ukulukutika nazo. Ukuyambana ndi munthu amene ali Mulungu. Chibwana chimene mukuchita cha mchombolendechi, Jehova alowerera, Jehova alowerera. Maesero, maesero. Ndinakuwuzaniponi kunena kuti wina nkumabwera kuti basi ndikukufuna, ndikukufuna, ndi dzakanika, dzakanika chonchi. Adabwera kumaloto, kumaloto: "Ndakhala ndikukufuna, ndakhala ndikukuuza, kukana. Lero, lero uthane nane, tachita lero." Atandifinya, koma Mulungu sadalole. Ndidamthidzimula, ndidambabada kuuzimu, kunthibula kuuzimu mamwake serious, funa kamuyika mwayi. Ndidachitanso kulowa mnyumba mwanga kupemphera, "Ambuye, asafe uyu, asafe." Nditangomaliza kupemphera, day yomweyo kumadzulo, anthu banja ati a Betani kuchipata sadapite, akuti panopa Betani amwako polichi. Inu, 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 inu mukamalimbana ndi ana Mulungu, ndi tsoka mukuiputayi. Nchopweteka ichi, nchopweteka ichi. Ine ndimafuna ndinene pa apangeni support. Mukadzapeza anthu ena ayamba ali pagulu ndi afuna achitire choyipa mayesero kwa atumiki a Mulungu kapena kwa ana a Mulungu, ndi ukamba za oyera mtima, mwina dzangoti iyayi, basi ndidzingopasa ulemu mabishopu okhaokhawa, ndidzingopasa ulemu azibusa okhaokhawa. Tamvera, ngati ali oyera mtima wobadwa mwatsopano, ndekuti ndi mwana wa Mulungu. Na ukangodzuka ndi kuyamba kulimbana naye, Jehova madzuka kuilowolera nkhondoyo. Tsiku lino mboni uwu uwu ufanana ndi zimene zidachitika passage ndawerenga. Sindimakonda kuunena, koma zimandikhudza, zimandikhudza, mwana Mulungu. Chimene chidachitika, dena yake ndinapita kunsika, sikale sikale pompano, mune pankudusa zaka around 6 ya chama 1999, 2019 kapena mu 2000, sikale kwenikweni, around 5 to 6 years zangodusa kumene. Ndiye ndapita kunsika. Ndili kumeneko, maibusa ndinakuti kunoko tomato watichepekera. Believer, mabanja achikhristu ngokoma kwambiri. Mathapita kunsika, gula tomato, gula ndiwo, gula masamba, nkumabweresa. Ena ena mabanja osandziwa Yehova kuti, "Ah, mamuna angapite kunsika?" Kutera kuti mapita, mamuna akamaphike, e, mamuna angamapange zimenezi? Kuphikako ndi kumene kudangondivuta, koma zinthu zina zimene mayi amapanga ndimakhozanso kupanga, nkumathandizana ntchito. Ndiye banja la chikhristuyo. Ndiye ndili kumene kuja, ndinafika pa mayi wina timakonda gula naye, ndi abusa anzanga ajasa. And pokhala ine mulendo dera lino, abusa ajasi anzanga ndimadandisonyeza, "Mudzigula tomato ndi mayi uyuyu, ni mayi wabwino kwambiri." Ndiye ndimapita ngati mzanga andiuza kuti munthu ingwabwino. Ndiye ndinapita ndekha. Nde nditafika musika muja ndikugula tomato, ndipo padangotulukira mzimayi wina. Nkhani imandikhudza kwambiri iyi. Atafika mzimayi uja, mvekere kuti, "Aa, aini," kunena mayi amene ndikugwana tomato uja, koma mayesero, "Aini, oh, mzibambo ache ndi ameneyi, ndi ameneyi eri amene akusokoneza banja la brother wanga. Oh, mumagonana ndi ameneyi." Sikuti amanena monong'ona, amanena mochita kufula mawu aja. Ndipo ine ndimaona ngati mwina akuseka, ngati kapena kuti ndi joke chabe. Ni ndani? Ndi mulamu wakeyi. Ndiye ine ndamba kumuyang'ana mzimayi uja. Kenako ena oyala masamba mbaliyo, ena kugulisa nyemba mbaliyo. Mzimayi uja fika pamene paja, atiyandikira. Mayi uja, lalatani, nyozani, akulino ndi amene mugonana ndi alamwanga, ndi amene mukuzunguza banja ya brasa wanga. Ayini zona mukamapange zoyipa choncho ni munthu amene ndi anthu achadamba kundiyang'ana. Anthu ayimirira kumva mawu aja. Ndiye kuti pomwe paja ine zamba kundikhudza. Ah, mayi akunena chani? Mayi akunena chani? Akutanthauzanji? Anthu ajamba kuyang'ana. Ndiye mlamu ache amene ndikumgula tomato adanena kuti, "Iwe, ndi abusa awo akunena nawo choncho." Ati, "Ambusa? Busa chani? Busayo samadya, busayo samadya. Busa, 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 busa chani?" Omvera, misozi idalengeka m'maso mwanga, misozi idalengeka. Ndikuyamba kungolengeka m'masomo, misozi kulengeka, pena ndikudzimvera chisoni. Anthu aja kuyang'ana. Tamva, sindidayankhe china chilichonse. Mzimayi uja adadandaula, azimayi ena mbali kudandaula. "Ah, mzimayi ameneyi bwanji? Mzimayi ameneyi bwanji?" Uko akunena, aku anyamuka, uyu apitayo, akupita, sound chita kumveka, uyu apita. "Ndaona ndekhalero, ndaona ndekhalero, ndaona ndekhalero. Tomato, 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 tomato chani? Ndaona ndekhalero, uyu apita mzimayiyo." Musika monse muja ine mutu wanga ukukula onga ngati kapena kuti wina ndisenzesa chibasi. Nde ndidanyamuka kunsikako, ndakutenga tomato uja, koma mtima zidandikhudza kwambiri. Ndi nditafika kumudzi ndidapemphera, "Mulungu, chokundichitikira ndi chani? Mbiri zoyipa, mzimayi uja bwanji? Ndithandizeni, ndithandizeni." Kenako nadzakumana ndi abusa ajazi, "Madala, mayi amene mudandiuza kuti uyuyu ndizigula naye tomato, zimene ndakumana nazo lero sindakumane nazoyo. Msika onse anthu andiyang'ana, msika onse ayipisa mbiri yanga. Wina sindikudziwa koma kuti ndi mulamu wake anena izi, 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 izi." Abusa just adamva chisoni. "No, no, apangiranji zimenezi? Apangiranji zimenezi?" Nde padadusa around 14 to 16 days, mbali imeneyo sinayidusireko. Nde ndinadzapita ine ndi ajasi aja tonse. Sopano takwezana pa njinga moto, tititititititi, tafika kumene kuja. Basi, tagulagula zofuna kugulazo, nde tapita pamalo paja. Ajasi amafuna kuti akamfunse. Patadusatu over 2 weeks, tafika pamene paja. Basi, akukambirana, akutani ndi abusa jasi ajarani, ayikumbusa zidakhala bwanji mpakana munthu wa Mulungu kuntukwanisa ine. "Ndi amene ndidakudziwisani. Kunyumba kwanu mumakhala bwanji?" Ndi akumfunsa choncho, kungomfunsa nkhani imandikhudza kwambiri, omvera. Pomwepo mzimayi uja ogulisa tomato uja anakhala pansi ndikudzadzuka nakuti, "Mayi, abusa, abusa, pepani, pepani, pepani." Zimene zidachitika mayi uja atachoka pano kufika ku nyumba, day yomwe ija adadwala, kudwala matenda serious. Ndipo zomvetsa chisoni, tayika wiki yatha. Misozi akulira mzimayi uja atangonena kuti amwalira, tamwika wiki yatha. Pomwepo mtima wanga udabweranso chisoni. Ah, ndinakhumudwa kwambiri. Nditachokanso kunsika ndinakapempheranso, Ambuye, zidandikhudzadi kwambiri, pepani, pepani, chifukwa chimene chidakhudza ine chidakhudzanso mtima wanu. Munthu uja mwamtenga apitatu asanalape, apitatu asanalape. Omvera, zidandikhudza, misozi idagwa ndikupemphera, misozi idagwa ndikupemphera. Ndi Ambuye ananena kuti usamakhumudwire anthu. Ndi adandikumbutsa, udakhumudwira wina wakuti adakumana ndi nyengo izi, udakhumudwira wina kumayeni sizidamuyendereye, pajanso zitakukhudza kwambiri munsika muja zidandinyansa. Ndi chimene Mulungu adandiuza, chikachitika chopweteka kwambiri pa moyo wako usamafike pokhumudwa kwambiri, chifukwa munthu ameneyoyo akumana nazo. Chifukwa imanena kuti amene amalimbana ndi ana Mulungu amalimbana ndi Jehova, amene amakangana ndi odzozedwa Mulungu kumwamba amayilowerera, amayilowerera. Moti ena mabanjawo adapasuka chifukwa cha chibwana pa ana Mulungu, moti ena adayamba matenda chifukwa cha chibwana pa ana Mulungu, moti ena kudusa munyengo zokhwekhwerezeka, ntchito zidatha chifukwa cha mwano pa ana Mulungu. Ena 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 kulira pano chifukwa cha choyipa chimene adachichita pa ana Mulungu. Ndimati ndilisekhwerere, mudzisamala mukamalimbana, mukamatsutsana, mukamachitira chipongwe odzozedwa ndi tsoka. Ndine mboni ya zimenezi. Tamverani, Elisa mtumiki wa Mulungu, Baibulo lina kuti akubwerera kupita ku Beteli, akubwerera mtumiki uyuyu adali wadazi, ndakuti achinyamata ang'ono ambirimbiri ngati awo, mayesero amene adakumana nawo mtumiki uyuyu ndi kusekedwa. Baibulo ikunena kuti anyamatawa adabwera nkuyamba kunseka, kunseka mtumiki wa Mulungu Elisa. Wadazi uyo, chintala cha dazi icho anachakumaseka, wadazi uyo, wadazi, wadazi uyo, wadazi, tachionani, wadazi, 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 wadazi. Adalipo ana 42. Ndeneneli Elisa dakhumudwa, neneli Elisa zidanyansa, neneli Elisa zidamvuta mu mtima. Ana amene wambuyawo ndani? Ana sadaphunzitse ulemu bwa? Ana bwanji sakulemekeza akulu? Ana bwanji amangotukwana, amangonyoza, amangoseka akuluakulu? Ana andani awa? Akuti Elisa adatemberera, adatemberera chifukwa chakuti Elisa adakhumudwa nazo kuti Jehova adabweretsa chimbalangondo, mbalangondo ndikubwera. Ana onse amene adaseka, ana onse amene adapanga chipongwe, chimbalangondo, Baibulo ntchito Chichewa choti adawapwetedza, adawapha. Kudali maliro a ana 42. Ana 42 adamwalira chifukwa cha kuseka mwano pa munthu wa Mulungu. Adafa, adamwalira ana 42, adapita, miyoyo idapita, ana 42. Ndani madzifunsa ndikuwerenga passage, ikadakhala lero nkhani ikadavuta. I Elisa akadatchuka moyipa kwambiri, ikadakhala bwa wastaniki wakunyanja mene, wakunyanja mene. Koma ndimafuna ndikuwuzeni, Mulungu amalemekeza ana ake. Mukamachita chibwana kumangoyesa atumiki a Mulungu, mukamachita chibwana kumangoyesa ma intercessor, kumayesa ndi kumamvesa kupweteka, tsiku lina mudzakumana ndi dzimbalangondo. Jehova adzatumiza dzimbalangondo mpaka zidzakumvesani kupweteka. And dzimbalangondo zina zidzatuluka kudzadya ntchito yanu. Dzimbalangondo zina zidzatuluka kudzadya thanzi lanu. Dzimbalangondo zidzatuluka kudzadya bizinesi yanu chifukwa cha mwano ndikumangoseka. Mudziwana Mulungu wa mpira amangosekedwa. Ndikunena ndiwe nokudusa m'maso amenewa osekedwa. Ena ngachibwanabwana kutchalichi mmakonda kuseka zitumiki. Ena ngachibwanabwana mmakonda kuseka ma intercessor. Wina adzuke afuna imbe nyimbo yake kutsogolo, agwira maiki yake, aha, basi, wa keyboard ayamba, mzimayi ayamba kuimba. Ena malo moimba manja kusangalala, mmangoseka mpaka nakuchita kutsamira dzimaudzo dzimaudzo ngati fisi, chikumveka ngati ching'ombe. Amene amatha kuimba, amene munthu kutsogolo kuja kuimba kuti, ah, koma anthu akuchikundisekerewo ndi chani? Chabwino, ngati mawu anga sakumveka bwino, andithandize. Malo mwakuti munthandize nzanu, kuseka kudziutanthauzanji? Kuyambisa nyimbo komweko mpaka namukunseka nzanu chonchi. Pena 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 mwina ima kutsogola kuperekera umboni. Ndimafuna ndikuwuzeni za chipambano. Tiupembedza Mulungu amene amapambanitsa. Ena pomwepo amba kuseka. Mulungu amene kupambanitsa inu, sekani walero. Simukudziwa kuti mukhoza kutsitsa mkwiyo wa Mulungu. Ena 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 nzanu akuyima kulalikira, Mukuseka chifukwa cha chikunsekera inu ndi chani? Kulalikira mawu a Mulungu, kulalikira mawu a Mulungu, ayima kutsogolo, chimene chikunsekera inu ndi cha? Ndikunena ndi wina udusa mayesero amenewa. Chilichonse chimene ungachite pa mpingo, kukuseka. Chilichonse chimene ungachite pa kwayala, kukuseka. Palibe chabwino chimene anthu amakuyamikira. Ukapanga ichi, kukuseka. Ukapanga ichi, kukuseka. Ukapanga ichi, kukuseka. Tamvera, ndi mayesero akufuna kuti akufoketse kuti usamayimbe. Ndikulimbikitse, imbabe. Adzatopa okha, adzadzisiya. Imbabe, Mulungu adzayilowerera. Adzangokhala osekaseka, adzangobereka dziyana dzopenga dzongosekaseka. Imabe, imabe. Mwina wapasula uthenga ulalikire, malo mwakuti anthu ajanene go deeper, mangukuseka. Ndikulimbikitsa, usasiye utumikira. Lalikirabe, phunzisabe. Kakukuseka bwanji, usazitengere. Pitilizabe kugwira ntchito ya Yawe. Adzayilowerera Mulungu imeneyi ileke. Mayesero, mayesero. Uyende ndi amunako pa msewu, ena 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 sekani. Mabanja awa, abale, atikuyenda ndi amuna maine eti masitepi amenewo. Chikukuvutani nchani? Ndi mamuna wake, ndi mkazi wake, chikukuwawani ndi chani? Simutemberereka inu. Chimbalangondo sichituluka chifukwa chibwana chimenechi. Chimbalangondo chituluka, and musembekezere kuti chimbalangondo chituluka kudzadya ana anu, ayi. Kuteko chikatuluka chimbalangondochi, chimadzaononga bizinesi. Chimbalangondo chikatuluka, chimadzaononga utumiki wanu. Chimbalangondo chikatuluka, chimadzakudyera ntchito. Chikatuluka chimbalangondo, chimadzakudyera malandi. Chimbalangondo chikatuluka, udzangodabwa masauzande ako amalandi adyedwa. Adyedwa bwanji masauzande? Mwano pana Mulungu, mwano. Musamale kwambiri, musamale kwambiri. And zimandikhudza kuchimwa mgulumgulu. Mukadzapeza gulu yayamba kuchitira chipongwe woyera mtima, musamazitsanze. Kuchimwa kuchigulugulu kumakhala simple, koma zotsata zimene zingabwere pa zimene mwazichita, zwalensa dzazimva yekha kuwawa payekha payekha. Simudandimve. Mukamachimwa muchigulugulu, kumaseka muchigulugulu, kumanyoza wina muchigulugulu, aha, zimakhala zophweka, koma zimadzapweteka chifukwa zowawa zimene zingabwere pa zimene mwazichitazi, aliyense Mulungu adzambabada payekha payekha ngati satembenuka mtima ndi kupepesa. Phada mwanchita uja, ndikunena ndi inuyo, phada mwanchita uja kwa mtumiki wa Mulungu, phada mwanchita uja, phada amene ujayi, zipongwe zimene mwachitazi, zina zimene mwanena za mmutu mwanu zongopeka kuyipisa wina, mayesero amene aja Mulungu akalowerera zedi mudzachimina dziko, mudzayuza kuti ndakumana ndi dziko apu, chifukwa chimbalangondo chituluka ngati simumpepesa Mulungu mpaka nachidzakudyerani china chake. Ndikukamba ndi ena, chimbalangondo chidatuluka, chidadyera nthawi ya pemphero, ena chidadyera nthawi yowerenga Baibulo, ena chidadyera chikondi chawo cha mbanja. Simukudabwa kuti amuna anu asintha? Funso langa, simudaseke mtumiki, simudaseke Elisa inu, simudaseke mzimayi wina kutchalichi, simudachitira chipongwe wodzozedwa, zotsatira zake chimbalangondo chimatuluka nkudzakudyera bizinesi, akudyera kumadabwa, kaya kaya ndichitaka, kaya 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 kuyenda pagulo, chigalimoto pwa chaphwanyika, ngozi. Simudaseke, sindinoseka zimayi anzanu kutchalichi, kainu mumaoneka ngati odziwa, kama mumaoneka ngati madolo, kama udindo anu nga akuluakulu kutchalichiko, kapa gulupu pano ndinu odalirika, ndi mumafika podzimva kumangoseka aliyense. Ah, mwamva bwanji amene ena ma inbox bwano amene apasidwa thenga lero ati kulalikira kumeneko. Ati, inu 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 inu, mayesero amenewa, chimbalangondo chikadzuka zanu ziyipa. Pewani kuseka munthu akamapanga za Mulungu, pewani kusinjirira munthu akamamtumikira Mulungu, pewani chipongwe kwa munthu amene akumtumikira Mulungu, pewani kukula mtima kwa anthu amene akumtumikira Mulungu. Ine ndi mboni, chidangobuka chinzima ichi, amene ndi amene taonani, zidandikhudza kuti adamwalira, zidandikhudza, ende zikundikhudzanso kuti ana 42 adamwalira chifukwa chongoseka basi. Mulungu amene amakhala mbali ana ake, ndikufuna ndikulimbikitsa wina amene waofoketsedwa, mayesero akuofoketsa, akuseka, akuchepesa. Ana Mulungu, tikukumana nazo kudziko kuno, tikukumana nazo, malo moti atiyamikire kumangotiseka, kumangotiseka basi, kumangotiseka. Chilimbikitso changa, usabwerere mbuyo ndi mayesero, pitabe chitsogolo, lalikirabe. Ena dzati, ah, uthenganu sukumveka, uthenganu udalibe mfundo. Inu mwati munkalalikira dzopanda mfundo, mona pa group aja panga amene ngati dzopanda mfundo. Ah, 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 ah. Ayi, tamvera, pitabe chitsogolo. Uyuyu amene akukusekayi, uyu amene akukufwekesayi, tamvera, chimbalangondo chituluka, asamale chifukwa zinthu zake zikhoza kupwetedzedwa. Chenjezo ndili naye lero, musamanseke wina akamamtumikira Mulungu, musamaseke ana Mulungu, chifukwa mukudzilowesa nokha m'mayesero oyesa otsatsedwa. Mulungu sakhala chete, chifukwa olimbana ndi mwana Mulungu amalimbana ndi Mulungu. Bwanji tisane pamene pammawa, mundilondole. Atate, mu dzina la Yesu, zikomo chifukwa cha mawu mwatilankhula, mwatidzudzula. Mwana wanu uyu, uyu akhala akusekedwa uyu, mwana wanu uyu aufoketsedwa monga Elisa. Wina ndi uyo, uyo amagwiritsidwa ntchito chilichonse kumangoseka, aseka msitumiki ambiri. Uyo akundivomereza kuti zinthu zake zaipa. Mulungu, pamene akupepesa munkhululukire, muyambe nayenso chapter chatsopano. Pamene akupepesa, Mulungu, khululukani. Jehova, ndikudziwa pali ambiri amene akudusa muchopweteka chifukwa cha mwano pa ana anu, ambiri akudusa muchowawa chifukwa cha kukula mtima ndi mwano kuseka ana anu. Jehova, akapepesa mkhululukireni, mulimbiseni mtima uyo asabwerere mbuyo. Jehova, uyu amene akhala kukumana nazo, akumangosekedwa pa zilizonse, mulimbikiseni mtima kuti apitebe chitsogolo pakukutumikirani. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.